exakteman kouma li marse. Alor la, nou pran nou app lor telefonn, nou met nou bann detay, username, password, nou login. E kouma nou login, li dir nou swazir enn sit, parski kouma mo dir zot taler la, ena plizier sit nou finn met sa. Donk, nou klik lor sites, e li donn nou plizier bann sit, par exanp, NTA, National ID Card, lopital Bruno Cheong, work permit, paspor. E zot trouv ena Père-Laval 2021. Donk, nou klik lor Père-Laval 2021, e nou gagn bann plizier dat. Kot nou kapav swazir bann dat. Mo pran enn exanp la, mo klik, alon dir le 13 out, e li donn mwa bann detay. Par exanp, lames 14 er, lames de 15 er, lames de 16 er, et cetera, et cetera. Mo pran enn exanp, mo klik le 13 out, lames de 14 er. Li dir mwa met mo bann detay, non, mo surnom, mo bizin ekrir li la. Sa se pou akonpagn personn ki pou akonpagn ou sa. Wi. Ou pa neseserman fer li. Donk la, nou finn met li, depandan la reket de komite organizasion, enn personn kapav book pou kat personn. Savedir enn fami, par exanp, misie, madam, mama, papa, e so de zanfan, li kapav book pou kat personn, e nou book the event. La, li donn mwa enn QR code ek enn ticket number. E la, swa mo inprim li, mo pran li an papie, ouswa mo pran li lor telefonn. Non, se sa? Bon, screenshot, enn screenshot lor telefonn. Apel silwap, kouma sa, silwap. E la, mo vinn isi, nou scan li. Ena scanning area anba, nou scan QR code la, li pou check in pelerin, swa isi, nou kapav ekrir le serial number ki le AMC7 isi. Right? Ninport ki fason, nou kapav. Alor la, si mo scan li la, you have, la, li dir expired parski li pran inpe letan. Me li pou dir, you have check in, de la, isi, nou kapav rantre, fer zot bann lapriyer. E osi inportan osi ki, demin, si nou konn tracing, nou kone ki sa bann dimoun la vini, kot li pase, lasante osi kapav. Bon, ena enn ka, se enn senario, pa neseserman ki li pou arive, nou swete li pa arive. Exakteman. E ki, lerla, lasante osi kapav fer bann travay ki ena pou fer. Vwala, bann kamarad, le sistem kouma li marse, e ki mo les... Non, wi, mo krwar li konplike, li pa konplike otan ki mo panse. Me lafason ki le minis inn prezant sa mintnan, donk li pa konplike ditou. E bann dimoun, si zot panse zot pa kapav fer li, zot bann gran dimoun, donk demann zot zanfan, enn kouzin, enn kouzinn, ninport ki dimoun kapav fer lanrezistreman pou zot, linskripsion plito. Alor, donk, mo fer enn apel spesial pou bann dimoun o maximum posib, al vit, fer zot bann inskripsion ase vit, e mo ankouraz zot, nou pena lot sistem pou sa ki ou kapav pou fer se travay d'inskripsion. Faites-le, donk, avek zot kolaborasion, zot kontribision, se la ki nou pou kapav, dan lord, ke se pelerinaz Père Laval, se pou le bien-être de tous, ki vreman, nou pa anvi rasanble de foul, nou pena drwa osi rasanble de foul, pou nou evit vreman lakontaminasion, ou kalkile, donk, nou pa anvi ki le sanctuaire Père Laval devien cluster Père Laval, e ki bizin fer de milie de zan dan lopital. Donk, fer sa, partisip avek nou, kolabor avek nou, vreman dan la sinplisite e dan lakonpreansion. Alor, al vit, koumans anrezistre zot, pou zot kapav, le first come, first serve. Alor, anrezistre, la, le sit est ouvert maintenant. Alor, ale vit, nou isi, nou nou preparons vreman avek toutes les précautions sanitaires pour vous accueillir vraiment dans la simplicité et dans l'amour. Voilà. Bienvenue à vous tous à ce pèlerinage qui commence lundi. Alors, les visites au caveau commencent lundi. Chaque heure, il y a des groupes de visites. Alors, nous, vraiment, nous demandons au Seigneur aussi, nous prier pour ça, l'événement-là, c'est très important. Prier pour que tout se passe selon la volonté de Dieu qui nous préserve et qui nous regarde. Voilà, merci pour... Per, si permet mwa enn kestion, si enn dimoun ariv an retar, mo war li sot Souillac, ariv isi 1 er tan, li va isi, li expired. Li pa enn problem, parski tou bann dimoun pou bizin pas par legliz, pou ena enn tan d'atant dan legliz, kan li pou vini, lerla li, savedir, Sak 1 er, li pou gagn lokazion pou kapav zwenn sa group la. Oubien, mo pa kone ki nou pou kapav met li dan lot group, me parski, non, non, apre, apartir di 1 septam, pou ena enn lespas de 2 er. Donk, dan legliz, apre lames pou dire pandan 40 minit, e apre sa, savedir dimoun la, li gagn letan join le group, sirtou pou la vizit o kavo. Li pou gagn sa letan la pou join. Vwala. Ou satisfe ki sa laplikasion ki ti lanse, lapres isi prezan, ki pe donn, li vinn enn zafer inpe plis nasional avek enn pelerinaz? Wi, sirtou la, nou bizin remersie le Premie Minis ki prezid le Task Force. E la, swit a la reket di komite dorganizater Père Sanassi, le Premie Minis toutswit inn dir nou donn tou koudme ki bizin. E enn de bann reket pli inportan ki ti ena, se ki, set fwa si, si kapav met enn sistem an lign de booking, pou ki bann pelerin vinn an bann batch de 50, parski nou dan enn kriz saniter, nou bizin konpran li, la sitiasion e diferan. E la, nou ena enn sistem ki le gouvernman, le minister ki ti kree, ki apel enn sistem Mo Randevou. Sistem la, se enn sistem kot piblik kapav pran bann randevou lor bann diferan dat e ler disponib pou fer bann servis dan diferan lorganizasion di gouvernman pou zisteman fer zot bann demars dan sa bann institision la. E nou finn met a ler dispozision sa sistem informatik la, sa platform dizital la, pou ki nou ed lorganizasion dan pelerinaz Père Laval, kot bann pelerin kapav pran bann randevou lor bann diferan zour e ler, e zot kapav vinn isi pou fer zot lapriyer, pou vinn lames e pou fer le pelerinaz de Père Laval. E nou tre satisfe ki nou kontan osi ki le komite lorganizater finn pran kont la sitiasion saniter e nou, kom gouvernman, nou la pou siport tou bann pelerin, tou bann asosiasion pou ki zot kapav fer zot lapriyer, fer enn bon pelerinaz, tout an respektan bann norm saniter. Depa Balgobin, bann pelerin ki pena lakse a enn PC ou a linternet, kouma zot fer? Be, seki mo aprann, se ki zot kapav telefone. Si, zot kapav telefone, zot kapav, ena enn... Anfet, bann pelerin, dabor zot kapav dir zot bann fami, zot bann paran, dir zot anrezistre zot, mo pa krwar enn dimoun pa konn personn ki ena enn telefonn. Epi bann diferan parwas dan lil, zot osi, zot pou ed zot bann parwasien pou fer zot inskripsion. Lavantaz ek sa sistem la, se ki enn dimoun kapav osi inskrir enn lot dimoun. Donk, li posib pou ninport kisannla, mem si nou pa kapav, nou pa konn servi enn tablet, enn telefonn, internet, li posib ki nou inskrir, nou rod led, ninport kisannla ki ena enn telefonn, li kapav inskrir. E mo tien a presize ki sa sistem randevou pou pelerinaz Père Laval, li pou live apartir azordi minwi sur platform sit web e osi lor app ki kapav download lor Google Play e insesaman sur Apple Store. Mersi. Mersi.